дувца вайга, малагӀа бахьан долаш тахан ер деррига доккха тайпа вӀашагӀкхийттад оаз, фу бахьан да, фу барт баьб оаш тахан? Тхо вӀашагӀкхетар, укхаза лоамара гӀалаш тха ераш, наьха ераш, гӀалаш тоае аьнна программа вӀашагӀъелла Минкульта России. Сафмар яхаш йола Гуцериев Микаила вӀашагӀъелла йола благотворительный фонд, цхьа общий программа я. ТӀаккха цу гӀулакха, дий хьона, е укх тха гӀалаш, башенный комплекс Салгир, башенный комплекс, кашамаш, кхыдола хӀама, цунца сопряжённый мел дола хӀама, дий хьона, цу реставраци юкъе гӀоргйолаш, иштта проекта юкъе яха болх ба цу гӀулакха, тхоай дӀа-хьа актуальни дола хӀама, цу юкъе оттадола хаттараш дӀа цӀенде, нийсде, уж барт, цхьа барт бе, общий знаменатель я, единый массане цхьа мнени йолаш, тхоай долаш дола хӀама дӀахо цу Минкультаца, цу Гуцериева благотворительный фондаца, царца дӀахьош бола балха общий тхоай пхе тайпан, Зовранаькъан, Доданаькъан, Элджарнаькъан, Марзинаькъан, Пугинаькъан пхе тайпан общий цхьа барт бе, цхьан бартаца аз мел дӀахо мел хьо бола болх дӀабахьа аьнна, цу гӀулакха вӀашагӀкхийттад тхо. Ер народное достояние, ер салкхой яц, ер оздой яц, ер народное достояние аьнна. Из кӀалдиш эттадоацаш хьадеш хӀама да, из закон принять даь дийнахьа денз царна дӀахо ладувгӀаш. Тайпа мел дола тайпо гӀалат хӀама мел хӀама дӀаяккха еза. ДӀайоаккх уж. Кхийнаш дӀадоахаргда, табличкаш дӀайоахаргья. Укх территори, башенный комплексе мел йола территори, лишний хӀама мел я объект, дополнительное строение. Укхунца связан дош, вековой истори связан дош, мел дола хӀама дополнительно Новой России хӀама мел я йолаш йола пристройкаш, уж хьакха дӀайоахаргйолаш, закон принять даь дийнахьа. Народное достояние аьнна, е закон принять дой, тахан культурное наследие закон долаш да вай. Из изменение, дополнение внести даь парламенте, цох назовут его народное достояние. Но хьал гӀала, гӀала. Цу тӀа Ӏодяздаьд Салги аьнна. Сада Руслан, ер собственно хьан я нах? Собственно. Хьан яц вай? Всемирный мел йолаш, исторический мел йолаш комплексаш, башнеш, кхы хӀама, цар реестр зачислить ду. Зачислить дой, дий хьона. Кхы дӀахо хӀама ӀотӀатохаш, тӀедоаккхаш йола ханнаш тайпара сохранять ду цар. Изменение нести йиш яц, самозахват де йиш яц, къовса йиш яц, кхыдола хӀама де йиш яц. Масса наха хьожа-хьожаш, теркам беш, пайда эцаш, хозал хьаэцаш, хьожа-хьожа латта езаш я из. Ма деррига дуне. ЮНЕСКО аьлча, деррига дуне бокъо йолаш я из. Пирамидаш латте, деррига дуне да ухаш. Вот из ма латтаргйолаш я наследие. Народное достояние. ГӀалаш тоаюхий, гӀалаш тоаюхий, аз шуга хабар дӀадергда. Укхазара ше Ӏава строитель вар, балха кхетача вола саг вий. ХӀанз вай кхо-виъ саг хьакхаваьча хьадоагӀа. Яла укхаза укх метте укрепить дора бакъахьа хетар тхона, укхаза ер дора бакъахьа хетар. Вай яхаш дола хӀама теркалде аьнна, дӀааьнна латташ да паччахьа, цу строительче. Маьждиг тӀаккха а да. Хьадаьккха укхаза теркалде. Маьждиг тӀаккха а да. А, маьждиг оале, маьждиг оале йиш я, маьждиг оале йиш я. Хьанаш ба хьаухаш деш. Руслан, Руслан, Салги территория цхьаккха хӀама хьайиш яций? Яц. Йиш яц, а, де хьайиш яц. Йиш яц, цхьаккха хӀама йиш яц. Е Зайракский районе е родовая башня Салги яхаш. Цу Салгера хьадаьнна да тхо, пхи тайпан нах да. Пугинаькъани, Эльджаркнаькъани, Марзинаькъани, Доданаькъани, Зовранаькъани яхаш. Пхи тайпан нах да тхо. ВӀашагӀкхетар, вот в преддверии тахан латтача ситуации по поводу, значит, сегодня инициативы Гуцериева, восстановления, реконструкции, реставрации башенных комплексов и других объектов значимых культурного наследия, там, эти объекты. Вот. Для того, чтобы как-то между собой вот эти пхи тайпан нах дийца салкхой, для того, чтобы здесь конкретно понимать отношение каждого, то есть каждый тайп из пяти, да, чтобы выразили своё согласие, конкретно выбрали представителя, одного представителя, который в своём письме, то есть как письмо салкхой на имя Гуцериева Микаила Саварбековича и на имя главы Республики Ингушетия Махмуд-Али Макшариповича, Вот, для подписания, именно письмо, которое мы направим на согласие на реставрацию и реконструкцию башенного комплекса, мы сегодня пять тейпов избрали нашего представителя, который подпишет эти письма. Поэтому и, более того, значит, сегодня и старшие наши салкой, и молодёжь, и взрослые, и старики, все они признали вот это благом. Доккха баркал яхаш, доккха, ер тахан Далла везар ма дий, доккха беркат ма дий тахан гуцари вай дагадохар. В основном инициатива тахан и главы йолга ховш я, и тайп тахан Махмуд-Али Мушарипович инициатива йолга, тахан цар шинне барт хиларга, барт, федеральни центраца барт хиларга, и болх дӀаболабаь хилара. Ер доккха хӀама да, доккха тӀехьа, йоккха тӀехьале я. Ер маьл болаш хӀама да, тӀехьале да аьнна, дӀа чӀоагӀа да укхаза тахан. Дукха дӀахо тхоай юкъе долаш дола хӀамаш, вайна юкъе наркоманаш хургбоацаш, зуламе нах хургбоацаш. Тахан паччахьа тӀехьа дӀа а даьнна, паччахьа тӀехьа дӀа а гӀоргдолаш, цхьа барт болаш, тахан воккхагӀа зӀамагӀа долаш, тахан тхоай юкъе Дала аьнна дале, фонд хьайийлла лаьрхӀа да. Фонд помощи своим, тха тайпан болча наха, кӀезига малоимущий бале, кхыдола бале, аьттув боацаш бале, царна новкъостал дергдолаш. Иштта хьайийллаш фонд я, во-первых, это фонд, вторых, мы сейчас, идёт такой период, наверное, недельный, там, недельный или 10-дневный срок. Мы представим каждого тейпа по три человека и совет хотим создать. Совет именно старейшин нашего тейпа. Поэтому насущный хӀама, серьёзно хӀама обсуждать дергдолаш. Ваьнначо цхьацца дага мел дехачо, цхьацца хӀамаш леладергдоацаш, тахан чӀоагӀа хургйолаш, барт хургболаш, воккха хургволаш тайпан цу тайпара болх дӀабеш доахк тхо. Тахан вӀашагӀкхетар чӀоагӀа сона бахар, цхьа дог делаш. Хоза вӀашагӀкхетар хиннад тха. ТӀаккха дукха соцам баьб, дукха хӀама обсудить даьд. Тахан паччахьа лини, паччахьа позици тахан, цунна из теркалдеш, цунна тӀехьа дӀа а гӀоргдолаш, цунна мутӀахьа долаш тхо дерригаш из барт баь тахан дӀаюхкаш да тхо хӀанз.